Susugod na naman. Susugod na naman. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang po. Alas 12. Kaya boss eh. Kaya ba? Konti na lang. Konti na lang. Alas 12 na. Oh, birthday boy! Ngingiti ka! Wala rin na naman iniisip mo eh. Mapamasahe ka na naman sa Nicolas eh. Oh, parang Yopi oh. May dalang manok. Yun.